Rongkhang constituency a-MAC ningkan phli angbong Rongkhang constituency angkang kachingthur amo kepaplengji aphan kemang. Dokmoka Thong Nokbe College along 2018 aningkan abha Boro Fresher Social Meet kepaman. Angtan pen kevang akhei atum Bokulia Ghat irrigation alongle along aron re pen kecherai atum aphan tharli nangji pura kachesong asai kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Philobon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District Rongkhang Constituency angkang Chiti 25 arni Lingding arong along mei kepadopon abirta KAT News apherangke Dongkamukam pen birta nangpale. Lingding arong along Rongkhang MAC kahumri dam ahut Ramsing Gor pen kechephemphupon amei along MAC Horensing Sing Bey, Mohila Morcha pen Rani Kramsapi, Rongkhang VDC Chairman Debendra Bordoloi pen chenglok BJP asong along klembangphu bangphi lapen rong arat atum chetongdun rinti. Alohi sarpo aman pen kachetongdun MAC Horensing Sing Bey pen Rongkhang constituency angkang ningkan phli angbong kachingthur amo kepapleng lapji aphan rat angno lamthe kejaipon pado. Bang lahelo, 5 nong Rongkhang along, 28 polling station do. Lapen la 28 a-polling station arat atum kedamtang ningkan isi ra chiklo jonni aphrang MAC election ahut vote nangkepi pensi neli ta MAC keman long. Lasi ningkan isi ra chiklo jonni mate chiklo jon phli aphi neli nanglitum along nangkahumri alamthe abang lahelo. La ningkan isi ra chiklo jonni angbong council pen kedengpon penang an a-scheme nanglitum Langhan arat longlo ma longle ma. Lapen MAC Horensing Sing Bey pen contractor atum sai keklempon pameji lapen anparta sai do-an ta keklem kedam apor pen kepatang-etji aphan ta alangli ahin pen mei along kachetongdun arat angno lamthe jaipon. Kheibarim Raikom Asong, Volongkom Aji, Bokulia Ghat atum pen patirpiponsi Bokulia Ghat irrigation alongle along angtan pen kevang akhei atum aphan tharli nangji mate eviction nangji pura kachesong asai kedeng abirta nelitum apherangke Raju Kathar pen birta nangpale. Volongkom Aji mate Bokulia Ghat irrigation asai kam alongle 1891 along monit kimi mate angtan pen kevang akhei atum aron re pen longle kacherai atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tharli nangji mate eviction nangji pura kachesong asai kedeng. Angtan pen kevang akhei atum aron re pen labangso alongle angkang hemrit nangkachekimsi kedo barim akhei atum ason akesung kachetong nang ta dolo pusi cherok to rat atum pen ta kaningje pado. Lason thakthaksi Kheibarim Raikom Asong ahin pen inut asong japo pen kaningjepon ta lapu henlo. Bian alongle 871 bigha alongle non puta sorkar atum thang apodokhep en-e non puta thang eviction ave. Lasi nelitum rat Roja Pothar Karbi Anglong kadokave amonit rat atum thurpak dak Dimasa, Karbi, Boro kadokave chelangpet pensi nelitum dak pini eviction kori nangpo pusi nelitum pini protibadi karjosuchi dak enlo. Lasi mo aphi nelitum akhalo je Autonomous Council pen sitame jikuno poddhoti sitame ladak eviction nangpo, karon ladak eviction se pulote ladak bibhinno amonit atum ladak aleng kimi atum nangjok-olo, aleng kimi atum side dak kevang, lasi lahai amonit atum aphan nelitum chinine pin pen ladak Bokolia ta kedo kethak kasau kasiksak dokok. Lasi nelitum pini abangke hajar hajar amonit chelangsi pini dak jolohinson mate la irrigation a-department alongsi nelitum memorandum pilo, laso memorandum kipi pensi Ahom Sorkar noi, Karbi Anglong Jila Porishod noi, non amat eviction nangpo, laso alongle ajat pen sitame mukulisi ladak office tame jat tame isi a-industry tame ladak buhi nangpo, la kali pulote nelitum ke ansose andolon klem alang pusi nelitum kadokave arat ta pini abangke seme tangdutlo, je chunche tik ke nelitum abangke ladak ke o-e laso alongle abangke. Khaibarim Raikom Asong atum pen labangso aphuthak tongsekot pen sai kedengji mate tharlevek nangji pura Assam Irrigation Minister aphan pinpur alo ipak panongsi Bokolia Irrigation asai kam asaiphu aphan pinpur alo pajirpon. Eviction se tik ke o-e athe BJP asorkar abangke laso alongle punoi kadokave Ahom ta la sorkar alongle pute eviction dopik khangjang. Sitame pini ladak 871 bigha alongle dokok sitame Bokolia. Pini sorkar atum langding pen council atum ta langding laso alongle. Lasi kopi apotsi langding ma? Lasi non nelitum memorandum pidet pen aphi jongsi thang action ta en-e pulote nelitum ladak thuke moke council atum puna sorkar atum puna thang ajogoria mate adai ave nelitum. Dak nelitum kadokave arat pen thurpak pen ladak cherai det ba Adarsh Gaon klemdet sitame nelitum adai nangpi nangne dei. Lasi nelitum akhalo jate non ning chiklo ejon jani pen ladak order pisi eviction nangpo pusi nelitum ke choningrilo. Council aphanta mate state government aphanta lapen pini abangke Okhomor mane jolosinchon montri aphansi nelitum dak pen jolosinchon a-office pensi nelitum ke pini abangke ladak memorandum pisi halaso minister pensi pini abangke pale nangji pusi nelitum dak pini dabilo. Zindabad, zindabad, zindabad. No eviction, no eviction, no eviction, no. AAPSU atum pen patirpi ponsi Chiti 25 arni Dokmoka Thong-Nokbe College along 2018 aningkan abaha Boro Fresher Social Meet kepaman pon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Thong-Nokbe College along All Boro Students Union atum pen chepatirpi ponsi akimi Boro lo charli ariso ejang atum aphan kedeng asai kepaman pon. Labangso amei along Dansrang Musahari pensi mei chari ponlo. Jaimek ateng pen Boro akhei atum alun kan pen chenglok langmesen langmesen kekan ahut ta paklang pon. Akimi Boro lo charli ariso ejang atum aphan kedeng pon amei along Langhin College Boro Students, Thong-Nokbe College, Dokmoka Higher Secondary School Students lapen Langhin Pamgaon Higher Secondary School atum chelang pensi kecharli Boro Students akimi atum aphan kedeng pon asai paman ponlo pusi birta ripdun lang. Non malomso apor aphan birta mo ington manik sina. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Ingdhin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District, Baithalangso along, Chiti niphai 25 arni, 102 angdeng, Pandit Deen Dayal Upadhyay amahang kethek arni, alir alon pen katalon dun abirta. KAT News apherangke Jason Enghi, Baithalangso pen birta nangpale. India dangpi along 102 angdeng, Pandit Deen Dayal Upadhyay amahang kethek arni along pachetong dunsi, West Karbi Anglong District BJP asahem Baithalangso along ta alir alon pen amahang kethek arni talon dun. West Karbi Anglong District BJP asahempi along meiphu Arun Terang, Pradip Ronghang, lapen BJP klembangphu bangphi atum kadokave chetongpet pen katalon pon pado. Anparta labangso amei along Pandit Deen Dayal Upadhyay amahang kethek arni lapen akai alam aputhak BJP WKADC ameiphu Arun Terang pen kachetongdun arat aphan than pachini. Chinthong LAMPS ningkan isi ameipi mate AGM amei Chiti niphai 24 arni kepaman pon abirta KAT News asahem along Chinthong havar pen birta nangpale. Chinthong LAMPS ameiphu Longsing Kro pen kachephemphu pon amei along LAMPS achunbang Dorsing Hanse pensi mei kepha lamthe lapen alohi kepachini apor enlo. Labangso amei along alohi aman pen Assistant Inspector Dhonisor Kro lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Sar Imbi lapen abarim MAC Rangdang Teron atum chetongdun. Lapen Chinthong LAMPS along klemrappet bang sirkep kep sose arat atum ta chetongdun. Anparta Chinthong LAMPS, Langpi LAMPS lapen akimi keseng ponthu Bichikri LAMPS along bidi sore pen anparta kacherap kachetongdun abangphu Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi aphan ta kachoro lamthe pajirpon. Karbi Prime Time birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.